Kopivosian do dongosuab om tabi pibabasan tobpinai ku ngaavi' do tadau kaapat do vuhan ko-11. Om avasi tomod do kozuzubo do tadau di baino tu noikot sinikit, noikot misau do soiba do hamin ku. Om nasak no diti paai di soiba do hamin do bisop iti. Kivaa di naba no di, nokohisou no di. Om miaga binoos ku diozu di do au i koikot saminggu mantad di video ku di nakatahib. Au i dati koikot saminggu om tumimpuun no di do omoton ka, otopot no i binoos ku. Ya tuhun do ya diho. Timpuunan no di diho do mongomot. Nga mongomot nopo diti nga tuhun do, okon ko tuhun do Thailand, iti nopo nga tuhun do Myanmar. Tu ziho nopo diho nga gojihan, nga gaji nopo dati iho nga onuan di sanganu do tana do paai. Om okon ko mongomot momoguno ziho do lingkaman nga momoguno do sasaat. Dai bagi. Nah. Manaak siho diho momoguno do lingkaman. Ai, kokolang saat. Nga manaak nopo siho nga okon mantad puun. Tokito ku. Okon ko manaak do mantad puun. I tatanga do puun do paai. Ingkaa no i taka diho do mongomot. Om maan di diho povihio iho. Dadi avi po di i nokito ku daa so mapatoun zo diti lah. Ya. Avi po di om kivaa di do traktor. Moi pomuut iho. Iho namatan. Om paikoton do iso o vagu danau toi ko gana di komozon do pountunon diho bo. Pountunon diho do iso o gana. Dadi kivaa di vagu do masin do traktor di mongogik. Hansan do kakal do iti zo diti. Papakito zo mai diozu do maan diho ngavi kubo pountuno do iso gana kio. Pountunon ngavi namatan di om kivaa di vagu do mikot di vagu masin do monguvo. Miaga ko i mongogik bo, mongogik nopo komozon nga i momihi do tonsi do paai ingkaa bo. Dadi tulus di vagu do posuangon diho do guni om aiso di bogia do kalabau. Dadi maan di vagu ovito diho i, oviton diho do kulita ingkaa bo konio om. Om kubo nogi di miaga ko i ngozon no di dot iho kubo, komozon nomot no di bo, nogik no di. Nah, iti binatang nu tia tinodo diho iti. Nah, ba iti adu titiang na ikut giningo bogia konio. Komozon nasak no iti paai di iti di tobpinai ku ngavi. Nah, om alanggou matu gia iho om aiso vagu do posisang, dadi avagat bo gia iho tonsi diho, iti iho paai om ino di. Om Kubo ni kaaba no di. Naaba no di nga kivaa di sakali poingkubo bo. Au i naaba vokon nga. Ya, tian po nga ponolutian po nga naaba tu. Ino. Nabagatan dati do tonsi do paai toi ko bagas dau konio dadi kaaba no di nga. Poingkuo po nga ingkaa no i lahan diti do mongomot. Mongomot toi ko momutu toi ko manaad siho di saa do nau no di momoguno linggaman. Ya. Sangangadau nopo sio mongomot, avi dati iti. Isai ba do hamin ku iti. Bagi hamin kopisan. Tong suap iti, abi kuang do bobok kavahu, kosizam, tumimpuun no sio mongomot diho. Ingkaa no iho. Tuminai ku ngavi. Baingkaa no ti sorita ku di baino. Tabi pibasaan no balakat do sima do Kinoingan Tama kumaa diozu ngavi kio. Kotobian. Kopivosian.